Ua tsaug ntau ntau rau lub sij hawm los txog lawm, peb sawv daws npaj peb tus kheej thiab peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Hnub no kuv yuav coj peb los kawm nyob rau Tub Txwj Teej Num tshooj 2 los yog qhov uas peb yuav, kuv ntseeg tias peb kawm thiab thiaj li txhawb peb txoj kev ntseeg. Peb qhov lub tim no mas tias peb loj hlob sab hauv thiab peb loj hlob peb tus kheej thiab peb thiaj li loj hlob tau mus sab nraud. Ces kuv xav coj peb mus kawm thiab peb los kawm tias ua ntej pawg ntseeg loj hlob lawv loj hlob li cas tom qab Tswv Yexus mus saum ntuj lawm, cov thwj tim lawv txoj kev ntseeg, lub tshawj nws txoj kev loj hlob nws nthuav li cas tuaj. Ces peb yuav los kawm qhov ntawd, tab sis ua ntej peb yuav los kawm kuv caw peb sawv daws peb koom siab es peb mus thov Vajtswv ua ke. Ua Vaj Leej Txiv Ntuj Vajtswv, peb ua koj tsaug rau lub caij nyoog uas peb muaj lub sij hawm no Vajtswv. Leej Txiv, peb tseem los qhib koj txoj lus, peb los nrhiav koj thiab los kawm txog koj cov lus uas cawm tau tib neeg txoj sia. Es Vajtswv, lub tswv yim txoj kev txawj ntse, txhua yam tsav yog koj li. Vajtswv, peb thov kom koj pub tej no rau peb, es peb yuav kawm tau thiab peb lub pob ntseg yuav qhib thiab peb lub hlwb yuav tib hlo mloog tau. Es Vajtswv yuav txhawb peb txoj kev ntseeg kom peb yuav nyob ruaj khov kho, kom peb yuav txav ze koj thiab peb yuav ua tau lub teeb ci raws li koj tau npaj tseg rau peb txhua leej txhua tus. Peb ua koj tsaug thiab muab txhua yam tsav fij cob los ntawm Tswv Yexus lub npe. Amen. Kuv muaj ob qho question, ok. Ib qho no ces yog tias thawj thawj qhov no ces tej zaum ib txhia kuj paub, kuv tsis paub tias sawv daws paub no, tab sis qhov question no nws yog tias leej twg yog tus sau phau ntawv ua Tub Txwj Teej Num? Yog tej zaum very simple xwb. Puas muaj leej twg xav take a guess xwb, tsis muaj los peb hla tso. Anybody want to guess? Pretty easy. Yes, Joshua. I mean, excuse me, Joseph. Peter? Okay, very good guess. Puas muaj tus guess? Joash? Huh? B? John? Okay, so I'm glad we're learning. Okay, Jordan? I go with maybe A. A? Okay, so we have one last chance, choice, and it is D. So I think a lot of, oh, kuv tham lus Meskas lawm, thov txim. Ces peb pom tias usually mas feem coob neeg xav tias leej tus sau Tub Txwj Teej Num mas yog Cas Pas Laus yom, los yog Pov Lauj, tab sis nws tsis yog. Ok, next question, peb los nug tias ntawm ob phau ntawv, ntawm phau Vaj Lug Kub leej twg yog tus uas sau ntau tshaj plaws rau txog hnub Xanpataus? Ob phau ntawv uas twb sau na, puas yog Loos thiab Tshwm Sim, puas yog Tub Txwj Teej Num thiab Henplais, puas yog Mathais thiab Yakaunpaus, los puas yog Tub Txwj Teej Num thiab Lukas? Puas muaj leej twg xav guess? Maybe just one or two guess, yog tsis muaj los peb mam hla. Joash? A los? Tsis yog. Muaj ib tug guess, okay, one more guess. D, yes, yog kawg. Okay, good one. Nws yog Tub Txwj Teej Num thiab Luk. Yog no qhov peb kawm no peb pom tias, yog no kuv tsis paub tias nej puas muaj tau sij hawm nej los tshawb fawb Vajtswv txoj lus na, tab sis peb tshawb fawb nej paub tias ob phau nws qhia txog, nws lub hom phiaj nws tham txog Xanpataus heev tshaj plaws yog ob phau no. Why? Rau qhov tus sau, nej paub tias tab nrho cov sau Vaj Lug Kub na leej twg thiaj tsis yog hom neeg Yudas los hom neeg Jew? Lukas yom. Lukas yog tus neeg Khilis los tus neeg sab nraud, thaum nws hnov txoj xov zoo lawm nws thiaj li los koom cov ntseeg los cov neeg Yudas los cov neeg Jew ntawd. Ces li peb xauj yog nej teb zoo tshawb fawb phau ntawv Lukas no mas nws kuj sau txawv li lwm phau yom, nws kuj sau keeb kwm txog thaum muaj Tswv Yexus tshwm los thiab Tswv Yexus tej num ntag. Tab sis ib qho peb pom tshwj xeeb ntawm Lukas sau no mas Lukas ntxiv cov hnub thaum muaj tham txog cov Xanpataus Lukas sau heev tshaj plaws. Vim li cas? Vim tias nws yog tus neeg sab nraud uas nws tsis tau qhuas hnov ces hnub Xanpataus tseem yog qhov tseem ceeb rau nws. Li ntawd thiab peb xauj Tub Txwj Teej Num mas nws muaj ntau yom, xws li tshooj 7, tshooj 13, tshooj 17, tshooj 20, cov no nws taw txog hnub Xanpataus tag nrho. Ces qhov no kuj yog qho uas peb paub tau tias Lukas yog tus sau. Ntxiv mus thiab yom, peb pom tias ntawm qhov sau ntawd peb pom tias Pov Lauj yog tus sau cov ntawv no, xws li phau ntawv Loos, 1 thiab 2 Kauleethaus, Kalatias, Efexaus, Filipis, Kalaxais, 1 thiab 2 Taxalaunis, 1 thiab 2 Timautes, Titus thiab Filemon. Peb pom tias nws yog tus sau cov ntawv ntau kawg tab sis peb muab raws li lawv tshawb fawb na, tus sau cov ntawv ntau tshaj los word no ib los ib los no, lawv muab ntxiv los, Lukas tseem yog tus sau ntau dua Pov Lauj yom. Qhov ntawd kuj ua rau peb tias, remember qhov peb yuav kawm mas vim li cas phau ntawv Tub Txib Tej Num no nws pab peb ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv kuj siv tus neeg sab nraud los sau thiab los txhawb peb, rau qhov peb txhua leej txhua tus tam sim no kuv ntsia mas zoo peb tsis muaj tus neeg ntsug ntawm nram qab tawv nyob no yom. Peb sawv daws yog neeg sab nraud, ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv kuj qhib lub qhov rooj tias cov neeg sab nraud muaj feem los ua Vajtswv haiv neeg thiab. Ntxiv mus peb los kawm tias phau ntawv, lub ntsiab lus ntawm phau ntawv Tub Txib Tej Num no nws muaj dab tsi yom? Kuv muab sau cov ntsiab los rau peb ntawm no. Ib no mas nws qhia txog lub caij nyoog tom qab Tswv Yexus tuag lawm uas Tswv Yexus rov qab mus saum ntuj lawm. Tswv Yexus nrog cov thwj tim nyob ib ntus, nyob li 40 hnub ces Tswv Yexus mus saum ntuj lawm. Los txog lub caij nyoog uas phau ntawv no xaus, kwv yees li lub xyoo 62 txog xyoo 64. Lub caij ntawd yog lub caij nyoog uas phau ntawv Tub Txib Tej Num sau txog. Ntxiv mus thiab peb pom hais tias nws yog rau cov, nws sau los qhia txog cov ntseeg uas lub sij hawm cov ntseeg nws ntsib txoj kev tsim txom, ntsib txoj kev uas poob siab ntxhov plawv. Vim li cas? Vim tias Tswv Cawmseej Tswv Yexus twb tuag lawm. Ces thaum peb pib peb pom tias lub hauv paus thaum lawv pib no mas lawv ntshai kawg yom, tab sis tom qab nws kuj hloov los thiab. Phau ntawv Tub Txib Tej Num kuj qhia tau peb tias lawv xam maj muaj yeej tau, lawv xam maj tawv qhawv lawm, lawv ntseeg ruaj khov lawm. Thaum lawv pom Tswv Yexus sawv los lawm, lawv yog tus neeg txawv lawm, tus neeg zoo li tuag, tus neeg muaj sia nyob lawm, tus neeg nws tsis ntshai tuag lawm. Lawv lub neej txawv li ntawd thiab. Hopefully yam peb kawm no peb pom tias cov thwj tim txawv li cas peb yuav kawm tau thiab. Ntxiv mus yog peb pom tias Tub Txib Tej Num no nws kuj qhia txog tias Vaj Ntsuj Plig lub hwj chim thiab lub sij hawm uas Pentecost los raug cov thwj tim lawm uas lawv puv npo Vaj Ntsuj Plig lawm, lawv sawv daws cia li ciaj sia, cia li muaj zog thiab cia li hais lus, peb Hmoob hais tias siab siab, siv zog lo lus tias hais lus txawv txawv, lawv thiaj hais ntau yam lus lawm vim tias lub caij nyoog coob leej tuaj sib koom hauv lub nroog Jerusalem, ces lawv thiaj li yuav tsum tau txhais tau cov lus kom sawv daws thiaj li nkag siab. Lub sij hawm no muab txhais lus tias thawj phaum nag uas raug cov qoob loo, cov qoob loo mas piv txwv txog noob neej ntag. Ces thaum ntawd ces cov thawj phaum qoob loo lawm, thawj phaum nag raug cov qoob loo, muab qhia txog tias Vaj Ntsuj Plig los puv npo cov ntseeg, lawv thiaj mus tshaj Vajtswv txoj moo zoo. Txoj moo zoo thiaj li mus deb kawg nkaus nyob thoob plaws zaj ntawd thiab xam maj mus txog lub teb chaws Loos thiab. Kuv twb tham me ntsis txog uas cov lus txawv txawv los lawv cov lus lawv hais tau vim tias Vaj Ntsuj Plig tshoov lawv thiab muab lub peev xwm kom lawv hais tau cov lus uas lawv tsis khuam hais dua. Lawv kawm tau cov lus lawv cia li mus a thib npais tau cov neeg sab nraud ces tuaj pov tseg hom neeg los yeej lawv txhais tau thiab lawv piav tau lub ntsiab tseem ceeb rau lawv. Ntxiv mus phau ntawv Tub Txib Tej Num no nws qhia txog Petus nws lub neej uas nws tau hloov thiab, tsis yog hloov sab nraud tab sis hloov hauv nws lub siab yom. Rau qhov cov neeg ntsug peb xauj tias cov neeg ntsug mas yog ib haiv neeg uas lawv kuj coj nruj thiab lawv kuj coj txawv li lwm haiv neeg, lawv tsis xav muaj kev sib saw thiab sib sau nrog lwm leej lwm tus. Li ntawd Petus yeej ib txwm tsis nyiam mus koom nrog cov neeg uas sab nraud. Ces peb pom tias nyob Tub Txib Tej Num tshooj 10 no mas qhia tau hais tias thaum nws muaj, nws pom Yaj Yaj Toog no mas hais tias cov tsiaj huv thiab tsis huv los nws yeej meem muab tua noj yom. Qhia txog hais tias nws yeej meem txoj xov zoo yuav mus poob rau cov neeg sab nraud, cov neeg uas tsis huv, Ces nws yeej meem mus caw cov neeg sab nraud los cov neeg tsis huv los thiab, vim hais tias Vajtswv txoj xov zoo, txoj kev cawm dim poob rau txhua leej txhua tus lawm, cov neeg ntsus thiab cov neeg tsis yog. Tsis tas li ntawd peb pom hais tias peb mus nyob rau hauv tshooj 13 no nws yuav qhia txog tias Povlauj nws yog ib tug neeg uas tsis txom cov ntseeg, tom qab nws kuj los hloov los lawm, nws kuj hloov los ua ib tug ntseeg lawm. Vim li cas? Vim tias nws pom Tswv Yexus tus uas nws tawm tsam los hloov nws lub neej, ces nkawd lub neej kuj hloov thiab txawv lawm deb lawm. Ntxiv mus, ib lub lub ntsiab uas tseem ceeb no mas yog peb pom tias txoj xov zoo los lo lus Hmoob uas hais tias peb mus tshaj Vajtswv txoj moo zoo mus cov neeg tib neeg coob coob no los evangelism. Qhov no yog qhov uas qhia rau peb tias lub ntsiab ntawm tub txib tej num mas yog qhia txog ntawd, thiab yog qhia tias mas Vajtswv pawg ntseeg los lub church los Vajtswv lub chaw pe hawm cov ntseeg pib li cas tuaj thiab lawv keeb kwm los li cas los. Nqi tom kawg nws qhia tias txoj xov zoo no yog hais tias peb yuav tsum tau mus. Peb pom tias tub txib tej num no nws tsis yog qhov tias Vajtswv muab Vaj Ntsuj Plig rau rau lawv, lawv thiaj nyob twj ywm xwb, tab sis lawv txhua leej txhua tus mus, lawv txhua leej txhua tus cia li sawv mus qhia Vajtswv txoj xov zoo lawm. Li ntawd ces Vaj Ntsuj Plig yog tus uas nyob nruab nrab ntawm txhua yam tsav. Daim duab no peb paub tias tej zaum nej puas pom meej, tab sis thaum Tswv Yexus ua kev cai raus dej lawm, Vaj Ntsuj Plig los li tus nquab los rau ntawm Tswv Yexus. Ces phau ntawv tub txib tej num no mas lub ntsiab yog Vaj Ntsuj Plig. Tib yam li peb paub tias yog peb tshawb fawb phau Vaj Lug Kub no peb pom tias pem hauv paus ti nkaus ntsis txhua yam yog txog Tswv Yexus, tab sis ntawm tub txib tej num no tshwj xeeb nws yog Vaj Ntsuj Plig yog tus ua tej num. Cov thwj tim nws ncaj ncees nws ua raws li nws tau hnov lawm ntawm Vajtswv tshoov lawv siab, lawv mus lawv yog txhais tes txhais taw, tab sis Vaj Ntsuj Plig yog tus tshoov lawv, tus coj lawv, tus qhia lawv thiab mus muab lub tswv yim thiab txoj kev txawj ntse mus qhia mus piav rau cov neeg sab nraud. Coob coob leej thiaj tau los hnov thiab coob coob leej thiaj li tau los txais txoj xov zoo. Vaj Ntsuj Plig yog tus tshoov tej neeg lub siab yom. Lub noob uas cog rau tej neeg lub siab ntawd Vaj Ntsuj Plig yog tus tshoov thiab mus coj thiab mus caw lawv los. Li ntawd txhua yam peb kawm no peb paub tias Vaj Ntsuj Plig yog tus coj lawv. Muaj ib nqe Vaj Lug Kub rau peb los nyeem ua ke thiab. Nyob hauv Yauhas tshooj 16, Yauhas tshooj 16 nqe 4 txog nqe 5 thiab nqe 7 txog nqe 8 nws kuj hais tias, no mas tham txog thaum Tswv Yexus tseem nrog cov thwj tim nyob yom, nws kuj hais li no tias, yam kuv twb qhia rau nej lawm, yog txog lub caij nyoog uas yuav tshwm, kom nej nco txog cov lus no kuv twb qhia rau nej ua ntej lawm. Thiab yam uas kuv twb qhia nej no pib thaum hauv paus hais txog uas thaum kuv tseem nrog nej hais tau hais tias, ntxiv tau mus tias, thaum kuv yuav mus, Tswv Yexus thiaj hais rau cov thwj tim tias thaum kuv yuav mus lawm, rau Leej Txiv uas tus xa rau kuv, thiab tab sis tsis muaj ib tug nug rau kuv hais tias koj yuav mus qhov twg. Txawm li ntawd los kuv qhia nej qhov tseeb hais tias qhov no, qhov kuv mus yuav zoo dua rau nej, vim tias kuv mus lawm, kuv yuav tso tus uas los pab nej. Thaum kuv pais lawm nws yuav los nrog nej, thiab nws yuav los pab nej. Nws yuav los tshoov lub ntiaj teb no ntawm txoj kev txhaum, thiab nws yuav coj txoj kev dawb huv thiab txoj kev txiav txim los. Peb pom phau ntawv Yauhas kuj sau thiab qhia rau peb tias nws taw mus txog tias thaum Tswv Yexus rov qab lawm, Vaj Ntsuj Plig yuav los coj thiab yuav los tshoov lub ntiaj teb, yuav los qhia tib neeg txog kev txhaum. Lub ntiaj teb no tam sim no peb pom tias Tswv Yexus thiab Vaj Leej Txiv tsis nyob nrog peb tim ntsiaj tim muag lawm yom. Tab sis Vaj Ntsuj Plig tseem niaj hnub nyob nrog peb nyob txog hnub uas Tswv Yexus yuav rov qab los. Nws yog tus tshoov peb txhua leej txhua tus lub siab. Txawm koj paub Vajtswv thiab koj tsis paub los koj yeej muaj lub siab xib tias, o, qhov no tsis tsim nyog kuv ua. Piv xam tias koj pom tus neeg sib ntaus sib tua los koj chim tus neeg, o, kuv cia muab nws tua kom tuag, tab sis nws kuj muab lub siab tias, a, Qhov no tej zaum tsis yog kev zoo, tsis yog qhov kev ncaj ncees, tsis tsim nyog kuv ua. Qhov ntawd yog Vaj Ntsuj Plig tshoov peb txhua leej txhua tus lub siab. Txawm peb paub Vajtswv thiab tsis paub los Vaj Ntsuj Plig yeej tseem niaj hnub ua hauj lwm rau peb lub siab. Ntxiv mus thiab peb nyeem nyob hauv Tub Txib Tes Num tshooj 1 nqe 1 txog nqe 3 thiab peb yuav hla los nqe 9. Nws kuj cia kuv muab los nyeem thiab yom, thiaj li yog nej muaj los nej nrog kuv nyeem los tau. Tub Txib Tes Num tshooj 1, nqe 1 txog nqe 3 thiab nqe 9. Teofilas, thawj phau ntawv ntawd kuv hais txog txhua yam uas Yexus pib ua thiab qhuab qhia, mus txog hnub uas nws raug coj mus saum ntuj lawm. Yog tom qab uas nws nqaws lus hauv Vaj Ntsuj Plig dawb huv rau cov tub txib uas nws xaiv cia lawm. Thaum nws raug kev tsim txom tag lawm, Yexus los tshwm rau lawv pom. Muaj coob leej tim khawv ntawm ntau yam qhia tias nws muaj txoj sia nyob. Nws tshwm rau lawv pom rau ncua sij hawm 40 hnub, thiab tau hais txog Vajtswv lub teb chaws. Nqe 9 mas hais tias, thaum Yexus hais li no tag lawm, nws txawm raug coj mus saum ntuj rau lawv ntsia ntsoov thiab muaj huab los nkaus nws ploj ntais ntawm lawv qhov muag lawm. Ces peb pom nqe no kuj qhia rau peb hais tias piav txog lub sij hawm uas thaum Tswv Yexus nrog lawv nyob uas Tswv Yexus ho mus saum ntuj lawm. Li ntawd Vaj Ntsuj Plig thiaj li los nrog nraim thiab los coj los khiav tej num uas Tswv Yexus ua tsis tau. Tswv Yexus ua tau ib puas tsav yam, tab sis yam uas Tswv Yexus ua tsis tau yog yam uas los tshoov neeg lub siab, rau qhov Tswv Yexus yog los yug ua noob neej lawm. Noob neej no mas peb muaj qhov uas nws peb mus tsis tau. Piv xam tias yog kuv yuav mus no mus rau pem kev luv, kuv cia li ya ntxiag tsis tau yom, kuv yuav tsum tau mus nqis tus ntaiv tawm qhov rooj mus thiaj li tshwm. Thaum Tswv Yexus ua neej nyob lawm, Tswv Yexus raug khi li noob neej khi li ntawm nram qab daim tawv. Li ntawd Tswv Yexus tias qhov zoo tshaj yog kuv yuav mus es cia Vaj Ntsuj Plig los, rau qhov Vaj Ntsuj Plig yog sab seem ntsuj plig lawm, nws xam maj mus hais tau rau coob coob leej los lawv xam maj hnov tau, nws tshoov neeg lub siab xwb los tshoov tau. Ok, qhov no ces Vaj Ntsuj Plig yog tus khiav. Ces peb pom tias Tub Txib Tes Num lub ntsiab no mas yog nws tshoov yom, nws los li tus nquab los tshoov sawv daws lub siab, sawv daws thiaj li muaj siab nyob lawm. Peb yog cov neeg uas thaum peb tsis paub Vajtswv, peb lub neej tsaus ntuj nti, uas peb tsis paub qhov kaj, peb tsis paub qhov zoo. Tab sis thaum peb tau txais Vaj Ntsuj Plig los tshoov peb lub siab lawm, peb muaj qhov kaj lawm, peb zoo li lub teeb uas ci rau peb muaj sia nyob lawm. Peb txhua leej txhua tus kuv ntseeg tias muaj ib lub sij hawm ua ntej peb tau txais qhov tseeb, peb nyob qhov cuav, peb nyob qhov tsaus ntuj nti, peb poob kev los peb tsis muaj kev ntseeg, peb tsis muaj kev cia siab. Thaum li ntawd yog qhov uas peb nyob qhov tsaus ntuj tshaj plaws. Peb nyob tiam no thiab lub sij hawm no mas kaj ntug peb nta teeb, peb tawm sab nraud los tseem kaj ntug ntshi yom. Tab sis tau Tswv Yexus tias yog qhov kev tsaus ntuj vim tias peb lub siab nyob qhov kev txhaum ces nws tsaus ntuj nti. Qhov ntawd peb tsis pom lub kaj, qhov kev kaj, qhov kev kaj no yog sab ntsuj plig. Li ntawd nqe no kuj sau rau peb nyob hauv Yauhas tshooj 8 nqe 12 tias Tswv Yexus tias kuv yog qhov teeb, kuv yog qhov teeb los qhov kaj rau lub ntiaj teb no. Tus uas taug kev nrog kuv nws yuav tsis nyob qhov tsaus ntuj, tab sis nws yuav ci li qhov kaj. Nws yuav muaj qhov teeb ci li qhov kaj. Ces peb nim no peb yog Vajtswv cov thwj tim, peb yog qhov uas teeb ci rau txhua leej txhua tus. Lub teeb no tsis tsim nyog peb muab cia lawm, peb yeej meem mus nthuav mus qhib rau txhua leej txhua tus. Lub ntsiab lus ntawm Tub Txib Tes Num nws qhia tias Vajtswv, Vaj Ntsuj Plig tshoov cov ntseeg, lawv mus qhia txoj xov zoo, neeg coob zus coob zus tau los hnov lawm. Pib nrog muab tias 12 tus thwj tim thiab lawv ob peb leeg xwb, tam sim no lub txoj xov zoo mus thoob plaws lub ntiaj teb lawm. Kwv yees li muaj 1 trillion cov neeg yog cov ntseeg sab nraud. Tab sis qhov kev ntseeg ntawd nws kuj raug muaj los muaj tus yeeb ncuab los muab xyaw cov cuav ntawm qhov tseeb lawm. Peb kuj paub zoo cov uas los tau txais txoj xov zoo ntawm lub Seventh Day Adventist Church, peb paub tias txoj xov zoo feem coob tau hnov tab sis nws muaj qhov cuav xyaw ntawm qhov tseeb. Ces peb yuav tsum tau mus tshaj thiab, rau qhov tej lus uas peb cov thwj tim twb muab los lawm, muaj qhov cuav lawm. Muaj tam sim no sawv daws kuj paub tias nyob hauv Tshwm Sim tshooj 14 kuj qhia tias muaj peb tus tub txib txoj xov zoo, peb yeej mus nqi qhov ntawd kom neeg thiaj li rov qab ras thiab thiaj li hnov qhov tseeb. Thiab peb ua li cas, lub ntsiab lus uas yuav nug sawv daws tias peb ua li cas peb thiaj li loj hlob? Ok, peb pom cov ntseeg nyob tiam ntawd, lub caij nyoog tub txib tej num los Acts ntawd lawv loj hlob li cas? Peb pom tias lawv mloog Vajtswv plig tshoob lawv, lawv txoj kev thov Vajtswv lawv thov tsis tu ncua. Nej nco thaum tias lawv nyob xab saud los chav saud uas lawv koom siab thov Vajtswv, lawv tsis tawg nyias mus nyias, even though lawv poob siab lawv quaj ntsuag thaum Tswv Yexus tuag, tab sis lawv tseem nyob ua kwv ua tij. Cov no yog ib co uas yuav tsum tau txhawb peb thiab, peb thiaj li paub hais tias peb yuav nyob li cas, peb thiaj loj hlob li cas. How do we grow? Tias peb loj hlob li cas sab hauv tuaj ua ntej? Thawj thawj qhov peb yuav tsum tau sib koom siab koom ntsws, koom dag koom zog, koom ua kwv tij, koom ua ib tsev neeg. Peb sib koom ua ntej ntawd, nreem qaij daim tawv los peb thiaj li loj hlob tau. Tib yam li cov thwj tim lawm, peb pom tias thaum Tswv Yexus, thaum lawv pom tias Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig lawm, lawv poob siab nthav, lawv tsis pom qab ua cas tab sis lawv tseem nyob li qub, lawv tseem nyob ruaj khov kho li qub. Li ntawd yog nej muaj nej phau Vaj Lug Kub nco kuv nthuav thiab nyob hauv 1 Petus tshooj 3 nqe 8 txog nqe 9 hais tias, kuv hais rau nej tias qhov no qhov kawg tias nej sawv daws yuav tsum tau koom siab ua ke, thiab nej yuav tsum tau muaj lub siab hlub rau ib leeg ib tug, hlub li kwv tij, hlub los ntawm nej lub siab thiab muab txoj kev khuv leej txoj kev sib pab los rau ib leeg ib tug. Tsis txhob pauj kev phem rau kev phem, tab sis cia li hlub lawv thiab foom koob ncuav hmoov rau lawv. Paub hais tias qhov no yog vim tias nej raug hu los li ntawd nej thiaj li tau txais qhov koob hmoov no. Nyob hauv 1 Petus tshooj 3 nqe 8 txog nqe 9. Ces peb pom tias nqe no 1 Petus kuj qhia rau peb tias lawv yuav tsum, cov thwj tim yuav tsum tau muaj txoj kev sib hlub, sib khuv leej, sib pab sib txhawb. Peb yuav loj hlob peb yuav tsum tau sib hlub, sib pab sib txhawb tiag. Tej thaum peb kuj tham me me thiab yog peb kuj muaj tej nyoog tias peb puas sib hlub tiag tiag. Ib txhia kuj tias peb sib hlub thiab ib txhia kuj tias tej zaum hlub tsis tau txaus. Peb yuav tsum tau xyaum kom peb txawj sib hlub. Yog peb twb tsis txawj hlub peb tus kheej ntawm peb xub ntiag ua cas peb yuav hlub tau tus neeg sab nraud yom? Qhov no qhov ib. Qhov ob, peb pom tias cov thwj tim lawv muaj txoj kev ntseeg thiab lawv tos ntsoov Vajtswv plig coj lawv txoj hau kev. Peb ntseeg yog peb yuav loj hlob hauv sab ntsuj plig los peb yuav loj hlob ntawm peb tus kheej, peb yuav tsum tau muaj kev ntseeg. Peb txoj kev ntseeg yuav tsum tau ruaj khov kho ntawm peb tus kheej ua ntej, thiab peb yuav tsum tau tos ntsoov Vaj Ntsuj Plig tshoob peb thiab coj peb txoj hau kev. Peb pom tias tos cov thwj tim lawv xa txoj moo zoo mus tau deb vim tias lawv tos Vaj Ntsuj Plig. Vajtswv twb hais rau lawv tias nej yuav tsum tau nyob hauv nroog 40 hnub. Txog hnub uas Pentecost los txog lawm, Vaj Ntsuj Plig yuav los puv npo nej, nej mam li pais. Lawv mloog Vajtswv cov lus, lawv ncaj ncees, lawv koom siab thov Vajtswv, lawv txoj kev ntseeg lawv cog ruaj khov kho rau ntawm Vajtswv. Li ntawd lawv thiaj tsis yuam kev. Koj thiab kuv peb txoj kev ntseeg peb yuav hlob li cas? Peb yuav tsum tau muaj kev thov Vajtswv, peb yuav tsum tau ntseeg siab thiab ruaj khov ntawm Vajtswv, thiab tso Vaj Ntsuj Plig yog tus tshoob thiab coj peb txoj hau kev. Qhov peb, peb cia Vajtswv txoj lus thiab qhov kev thov Vajtswv yog qhov uas taws peb txoj hau kev. Niaj hnub nim no peb cia peb lub qhov muag coj peb txoj hau kev, kuj yog qhov zoo thiab, tab sis tej feem nws kuj yog ib qho tsis zoo. Vim tias peb lub qhov muag peb tso siab dhau lawm, peb nov qab muab peb lub siab los peb nov qab muab peb txoj kev ntseeg ua peb hauv, coj peb txoj hau kev. Ces tej thaum peb xauj peb lub qhov muag, ob qhov no ntxim zoo tsis khw, ntxim zoo peb txhob pais, tab sis Vaj Ntsuj Plig, piv xam tias Vaj Ntsuj Plig twb tshoob peb tias cia li mus, cia li mus tshaj txoj xov zoo no. Cov neeg no tsis paub, koj mus los tsis txhob ntshai. Peb pom piv xam tias peb lub qhov muag pom tias, o, peb mus txog li tej feem Saint Paul los peb mus txog tej feem li tej qhov chaw li noj Minneapolis txaus ntshai dhau lawm, muaj cov neeg phem, peb tsis txhob mus. Tab sis peb lub qhov muag qhia rau peb li ntawd. Vaj Ntsuj Plig tshoov hais tias cia li mus, kuv twb qhib txoj hau kev rau peb lawm. Qhov ntawd yog peb muab peb txoj kev ntseeg cog rau ntawm hauv Vajtswv thiab peb txoj kev thov Vajtswv. Niaj hnub nim no peb txoj kev thov Vajtswv puas nyob ruaj khov kho? Peb tus kheej peb nyob pem tsev peb puas thov Vajtswv tsis tu ncua? Peb pawg ntseeg ne peb puas muaj kev thov Vajtswv thiab? Kuv tsis paub txog pem tsev tab sis yog muab hais txog peb tham txog peb pawg ntseeg peb puas muaj kev thov Vajtswv, kuv tias tej zaum peb tsis muaj. Peb yuav tsum tau nrhiav sij hawm thiab kom peb sawv daws tuaj koom siab thov Vajtswv ua ke. Li ntawd Vajtswv thiaj li teb peb lus taij lus thov li ib pawg ntseeg. Thaum peb thov Vajtswv ntawm peb personal mas nws muaj nws personal, tab sis peb kuj muaj thov ntawm pawg ntseeg, Vajtswv teb los ntawm pawg ntseeg thiab. Ntxiv mus qhov plaub yog qhov xaus. Peb pom hais tias thaum Vajtswv Ntsuj Plig tshoov lawv, lawv qhib txoj hau kev lawm, lawv mus, lawv tsis tig saib pem qub qab lawm, lawv ntsia ntsoov hauv pem txoj hau kev, lawv mus raws li Vaj Ntsuj Plig tshoov lawv. Muab qhov piv txwv yog peb xauj tias keeb kwm thiab Vaj Lug Kub ib txwm sau hais tias thaum cov ntseeg los thaum neeg nyob qhov uas tsaus ntuj tshaj plaws, thaum lawv txom nyem tshaj plaws, thaum lawv ntsib txoj kev ploj kev tuag, lawv ua li cas? Feem coob tib neeg txhos caug, tib neeg thov Vajtswv. Lawv Meskas kuj muaj ib zaj uas story lawv kuj piav me me yom. Txog tias thaum cov neeg no muaj 100 leej los muaj coob leej ya nyob hoom mas tab nrog cov no cov tsis paub Vajtswv, tsis lees paub Vajtswv. Tab sis thaum lub nyob hoom poob lawm lawv txhua leej txhua tus txawj thov Vajtswv thiab. Qhov no yog qhov uas lawv qhia piv txwv xwb tab sis kuj yog peb hnov qab txog Vajtswv, peb tsis paub Vajtswv ntag, tab sis thaum twg peb ntsib txoj kev ploj kev tuag lawm, tus neeg uas lees tsis paub Vajtswv, hnub ntawd nws lees paub Vajtswv thiab. Peb tsis txhob zoo li ntawd. Peb xauj tias keeb kwm also qhia los Vajtswv txoj lus kuj qhia li no tias nej nco tias Esther yog, nws yog tus uas tus ntxhais tab Vajtswv tsa nws ua tus niam vaj ntxwv los cawm cov neeg xwm yees lub sij hawm ntawd. Lub sij hawm ntawd lawv tsim txom thiab hais tias Haman yog tus uas tawm tsam cov ntseeg, cov neeg Jew hais tias, peb sau tsab ntawv tias cia li muab cov neeg Jew tua kom tag. Tab sis lub sij hawm ntawd thaum lawv hnov cov xov li no lawv ua li cas? Lawv koom siab thiab lawv thov Vajtswv tsis tu ncua thiab lawv yoo mov thov Vajtswv, Vajtswv thiaj li teb lawv tej lus taij lus thov. Peb nco txog Yauj thiab yom, Yauj yog ib tug neeg uas thaum Yauj pom thiab nws nyuaj siab lawm. Nej paub phau ntawv Yauj no, txawm nws tsis tias Yauj thov Vajtswv los Yauj lub siab quaj ntsuag thaum Yauj txais lus nrog Vajtswv lawm, ntawd yog nws txoj kev thov Vajtswv. Thaum nws thov thiab nws txuas lus nrog Vajtswv ntawd, nws lub siab quaj ntsuag nws quaj rau Vajtswv, nws txoj kev thov Vajtswv yog ib txoj uas tob kawg nkaus. Phau ntawv Yauj tsis yog ib phau uas sau luv luv xwb, yog ib phau ntawv uas ntev kawg, koj nyeem mas koj yeej rau siab nyeem tiag thiaj li nyeem tas. Nws txoj kev thov thiab nws txoj kev txuas lus nrog Vajtswv tob kawg nkaus. Ntxiv mus thiab peb pom tias cov Millerite, cov uas ntseeg thiab pib lub church Seventh Day no, lawv kuj ntsib txoj kev twg kev, txoj kev uas lawv poob siab uas lo lus Amelikas tias the great disappointment. Thaum lawv poob siab ntawd vim hais tias qhov lawv xav tias Tswv Yexus yuav los, Tswv Yexus tsis los. Lawv poob siab ib txhia neeg poob kev ntseeg tiag, tab sis lawv kuj rov qab los nrhiav Vajtswv txoj lus. Lawv rov qab los koom siab thiab thov Vajtswv dua, Vajtswv thiaj li qhib txoj hau kev, lawv thiaj li pom cov lus tshua sij thiab taw rau lawv hais tias Vajtswv npaj lawv thiab Vajtswv coj lawv txoj hau kev. Ces txhua yam tsav yog kev thov Vajtswv, kev koom siab, sib pab sib txhawb, thiab cia Vaj Ntsuj Plig coj peb txoj hau kev. Qhov ntawd yog qhov peb thiaj li loj hlob tau ntawm peb tus kheej, peb thiaj li loj hlob tau ntawm sab ntsuj plig, peb thiaj li loj hlob tau ntawm pawg ntseeg. Tej thaum peb kuj xav tias ua cas peb nyob xyoo nrog xyoo peb tsis loj hlob, tej zaum muaj qee qhov uas peb tseem kawm tsis tau tau. Ntxiv mus kuv kuj muab qhov no sau tias muaj ib yam uas yog muaj yam uas peb coj tau nrog peb mus tshaj Vajtswv txoj moo zoo no tsis yog yam uas peb kawm tau, tsis yog peb txoj kev txawj ntse los peb kawm pem tej qib siab los tej chaw li university los college tej, tsis yog peb yam uas peb twb pom dhau lawm los peb qhov experience, nws twb tsis yog peb lub peev xwm thiab los peb lub dag zog. Tab sis qhov ceeb tshaj plaws yog peb txoj kev sib raug zoo uas tob tshaj plaws nrog Tswv Yexus. Txhua yam uas Tswv Yexus muab rau peb lawm, qhov ntawd thiaj li yog qhov uas txhua yam peb txoj kev ruaj khov thiab peb txoj kev ntseeg nrog Tswv Yexus. Yog peb muaj qhov no lawm, txhua yam peb mus tshaj Vajtswv txoj moo zoo yuav tawm rau hauv peb lub siab mus rau sab nraud. Ua cas peb mus, tej thaum peb xav tias ua cas peb mus qhia ntev npaum no neeg tsis hnov los neeg tsis tig los. Tej zaum peb kuj tsis tau rov qab los xauj peb tus kheej, es kuv txoj kev ntseeg, kuv txoj kev ntseeg nrog Tswv Yexus nws puas muaj zog, nws puas tseem muaj sia nyob lawm? Tej thaum peb tuaj hauv pawg ntseeg xwb tej zaum peb twb qaug zog lawm, tej zaum peb txoj kev ntseeg twb tsis ruaj khov lawm. Peb yuav tsum tau rov qab los nrhiav Tswv Yexus hauv peb tus kheej ua ntej. Peb txhua leej txhua tus peb yuav tsum tau nyob ruaj khov kho nrog Tswv Yexus ua ntej tshaj plaws, peb mam li koom ua ke li ib pawg ntseeg. Thaum ntawd peb mus tshaj Vajtswv txoj xov zoo thiaj li mus tau deb. Thaum ntawd Vaj Ntsuj Plig thiaj li los nyob rau hauv lub tuam tsev, nyob rau Vajtswv haiv neeg, nyob rau pawg ntseeg Hmoob nyob Saint Paul, txoj xov zoo thiaj li mus tau deb. Nqi tom xaus nyob hauv Tub Txib Tej Num tshooj 14 nqi 22 kuj txhawb peb txhua leej txhua tus hais no tias, txhawb lawv ntawm nram qab ntawm taw, ntawm nram qab daim tawv rau cov thwj tim, thiab kom sib txhawb zog ntawm peb txoj kev ntseeg. Hais li no hais tias, peb yuav tsum tau nyob tawv qhawv thiab yuav tsum tau ntsib txhua yam txhua tsav uas raug rau peb txhua leej txhua tus, li ntawd peb thiaj li tau txais Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Nqi no kuj qhia rau peb meej hais tias peb yuav tsum yeej meem sib txhawb sib pab, sib nplij, sib tuav tes mus txog hnub kawg, thiab tsis yog qhov uas yooj yim rau peb yuav kov yeej. Peb yuav ntsib tej xwm txheej, tej teeb meem, tej zaum kev ploj kev tuag, tej zaum ntau yam yog kev tsim txom kev tawm tsam rau peb txhua leej txhua tus. Thaum twg peb muaj yeej lawm, thaum ntawd peb thiaj li muaj feem tau txais Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Lub sij hawm no peb tseem nyob qhov uas yooj yim tshaj plaws. Sawv daws muaj kev ywj pheej, muaj txoj kev zoo siab luag ntxhi, tab sis peb hnov qab tias peb kuj zoo siab luag ntxhi, muaj tej lub teb chaws los muaj txiv neej nyob txoj kev quaj ntsuag. Li lub teb chaws Ukraine tam sim no koj mus nrhiav lawv los yog koj mus txog ntawd, piv xam tias peb lam mus txog tsuj lawv lub teb chaws lawv daim av, peb pom tias lawv tsis nyob zoo li peb nyob, lawv quaj ntsuag, muaj kev cov nyom, me tub me nyuam niam txiv ploj tag tuag, tej nplaum raug lawv tuag, los tej tus raug mob, tej vaj tej tsev pob los tais lawv, kev quaj ntsuag tsis tu ncua. Niaj hnub nim no peb kuj hais tias peb ua Vajtswv tsaug vim tias peb tau zoo, tab sis peb tsis txhob hnov qab hais tias yuav muaj lub caij nyoog peb yuav ntsib peb li thiab. Li ntawd peb ua ntej tshaj plaws peb yeej meem muab peb txoj kev ntseeg cog ruaj khov kho rau ntawm Tswv Yexus. Li ntawd thaum peb raug sim siab lawm, peb ntsib tej xwm txheej no lawm, peb thiaj li tsis hnov qab, peb thiaj li nco ntsoov tias thaum kuv tau zoo, Vajtswv yeej nrog kuv. Thaum kuv ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv tej kev tsim txom no, Vajtswv yeej yuav nrog kuv thiab. Es cia Vajtswv ua kuv hauv ntej, es cia Vajtswv ua peb pawg ntseeg tus coj peb txoj hau kev rau yav tom ntej. Es peb sawv daws koom siab peb thov Vajtswv xaus ua ke. Au Vaj Leej Txiv, Vajtswv koj yog tus uas taw cov thwj tim txoj hau kev, koj yog tus coj lawv txoj hau kev. Es niaj hnub nim no Vajtswv peb tseem zoo li koj cov thwj tim thiab peb tseem yog koj cov tub txib. Es tseem tshuav peb feem, lawv tej num lawv twb ua tiav lawm, Vajtswv peb tseem tshuav peb tej num uas peb yeej meem mus qhia thiab mus tshaj koj txoj xov zoo. Es Vajtswv, Txawm peb lub siab peb tsis npaj txhij los Vajtswv koj pab peb kom yuav npaj txhij, pab peb kom peb yuav ncaj ncees tib yam li koj cov thwj tim, es thiaj peb khiav tiag kom txog pem ciam thiab peb coj txoj xov zoo no mus qhia thiab lub teeb no muab nta kom ci cov neeg pom, lawv thiaj li paub koj, lawv thiaj li tau txais koj. Es Vajtswv siv peb txhua leej txhua tus no kom peb yuav ua kom koj tau koob meej, peb yuav coj txoj xov zoo no mus thoob plaws kom neeg yuav tau hnov. Es nrog nraim peb thiab coj peb txoj hau kev, peb ua koj tsaug, peb twb muab tej lus taij thov fij rau ntawm Tswv Yexus lub npe. Amen.